Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau peb tsoom phooj ywg thiab tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no yom. Tam sim no ces kuj yog tias tsaus ntuj lawm thiab na yom, tiam sis tsis muaj dab tsi ua thiab tiam sis kuv yuav los tsis muaj dab tsi ua saum YouTube thiab ces kuv yuav los tham me ntsis lus rau peb tsoom phooj ywg tau mloog thiab tau paub na. Kuj yog tias ib qho xov xwm kub tshaj plaws los ntawm peb cov Hmoob na yom. Ces thov kom nej pab chia sẻ thiab pab qhuab qhia thiab na. Xws li tias kub kub kawg nkaus li yom, tshwm sim los ntawm peb cov ntxhais Hmoob na yom. Xws li tias ob hnub no kuv sib xauj TikTok thiab xauj Facebook na yom, ces pom tau tias peb cov ntxhais Hmoob na yom tsis tsim txiaj na yom, ua dog ua dig na yom, hle liab qab sib tsoob sib ua rau saum YouTube saum Face no peb cov Hmoob ua rau peb cov Hmoob poob ntsej muag na. Ces kuv yuav muab qhov xov xwm no xa rau peb tsoom Hmoob thiab tsoom ntxhais Hmoob na yom. Yog tias nej tsis yog Hmoob no ces nej ua li cas los xij peem na yom, peb yuav tsis hais thiab tsis quav ntsej txog nej na yom, tiam sis nej yog ib co Hmoob yam li peb thiab, nej yog peb cov ntxhais Hmoob thiab yom. Ces yog tias nej yuav ua dab tsi no ces nej yuav tsum tau saib xyuas thiab yuav tau xav kom tag tag rau mam li ua na yom, seb yus lub neej yuav zoo li cas na yom. Tsis yog tias chim siab los yog ua cas tsis paub tiam sis yog muab txoj kev sib deev sib ua los coj los tso saum huab saum cua saum tej YouTube los yog sis TikTok na yom, ces yuav tsis zoo saib na yom. Koj puas paub txaj muag rau koj niam thiab koj txiv na yom, thiab koj neej koj tsav na yom. Yog tias koj tsis paub txaj muag ces tsis pom qab hais thiab yom. Yog tias koj paub txaj muag thiab koj niam koj txiv paub txaj muag na yom, ces thov kom txhob ua li no ib zaug ntxiv no na yom. Koj ua li ko lawm ces tag nrho koj tiam neej ces yuav tsis muaj leej twg yuav koj li na yom, vim tias koj ua tau dev tshaj plaws na yom, ua tau xu siab na yom. Yuav tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav koj na yom. Yog tias yuav koj ces ntshe lam tuaj ntxias koj, rov qab tuaj ntxias deev koj xwb mas nyaj lawv tuaj na yom. Tiam sis yog tias lawv xav yuav koj no ces yuav tsis muaj neeg yuav na yom. Ntshe yog tus puag thaum nws me me loj hlob li no es tsis tau pom dua ib lub pim lawv thiaj yuav koj na yom. Ho yog tias cov luag tej pom lawm ces luag tej yuav tsis yuav koj thiab tsis tham koj na yom. Vim tias koj tau muab ua dhau cai thiab muab ua txaj muag dhau lawm na yom. Yog tias kuv yog koj niam thiab koj txiv ces ntshe xyov yog zoo li cas na yom. Xyov koj niam koj txiv puas pab koj txaj muag thiab xyov puas paub thiab puas pom txog koj cov, koj tau. Ces peb cov ntxhais Hmoob na yom, yog tias nej ua ib yam twg na yom, txawm tias nej yuav ua cas, nej yuav khaum li cas los xij peem, nej yuav deev li cas los xij peem na yom, nej yuav nyiam ua npaum li cas los tsis paub na yom. Tiam sis thov kom nej ua ib yam lawv hais nej ua riêng tư na yom, nej txhob muab coj los ua khai rau peb cov tib neeg Hmoob tau pom thiab tau paub, txhob txaj muag rau nej na yom. Yog peb yog ib haiv Hmoob tsawg tsawg na yom, txhob ua dog ua dig na yom, lwm tus luag lwm haiv neeg yuav saib tsis taus, luag lwm haiv neeg yuav hais tias yog Hmoob tsawg tsawg los tseem ua li na yom, Hmoob liam liam na yom, tus Hmoob tsis vam meej no na yom. Ces kuv xav kom ua ntej thaum peb cov ntxhais Hmoob thiab cov txiv neej Hmoob na yom, yuav ua li cas ces yuav tsum ua zoo saib thiab yuav tsum tau saib yus niam yus txiv puas puas koob puas npe na yom. Ib tug ntxhais nim no hiện đại na yom, teb chaws vam meej na yom, koj xav tias koj muab ib nyuag tso koj, koj muab tshem kiag los yeej tsis muaj neeg pom los lawv yeej pom kawg na yom. Teb chaws vam meej lawm tsis yog tias koj ib leeg thiaj muaj lub xov tooj xwb na yom. Leej twg nim no ib tsev Hmoob no muaj txog plaub tsib lub xov tooj na yom. Koj ib nyuag tso xwb ces tsis hais tias leej twg na yom, tag nrho tej teb no pom tag na yom. Ces yuav ua rau koj niam thiab koj txiv puas koob puas npe thiab yuav ua rau peb cov Hmoob no poob ntsej poob muag rau koj thiab na yom. Thiab yuav tsis muaj neeg yuav koj rau yav tom ntej na yom. Ces vam thiab cia siab tias koj yuav hloov pauv thiab peb cov ntxhais Hmoob yog tias leej twg twb tau pom zaj video ntawm no lawm ces thov kom nej tsis txhob xyaum ua li tus muam lossis yog tus ntxhais no thiab na yom. Vam thiab cia siab tias peb Hmoob yuav tsum txuag peb Hmoob ntsej muag thiab yuav tsum ua kom zoo thiab na yom. Ces xws li tias kuv kuj tsis paub hais ntau thiab, tiam sis kuv pom ces kuv lam muab coj los hais me me no ua si thiab kuj yog hais los rau ntawm peb Hmoob me me thiab yom, kuv hais los ntawm kuv ntiag tus thiab xwb yom. Ces vam thiab cia siab tias peb tsoom ntxhais Hmoob thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej pom lawm ces thov kom nej nkag siab txog thiab. Kuv tsis yog hais tias yuav hais saib tsis taus na yom, kuv tsuas hais los ntawm qhov kuv pom thiab kuv tsis nyiam xwb yom, ces kuv thiaj hais xwb yom. Ces vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg sawv daws nej thov pab txhawb nqa kuv thiab na. Thaum kawg nej saib tag kuv zaj video no thov nej pab txhawb nqa kuv thiab. Txhua txhua yam tawm tshiab no nej thiaj yuav tau pom kuv cov video na yom, pab đăng ký này, like thiab chia sẻ rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej rawm rawm qab kuv thiab na. Ua tsaug ntau na yom.